Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ a poˍ ehˉ teˇ law yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yawˇ vuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ taw gaˬ leh, yawˇ awˬ to meh huiˍ jaˇ hk'e dawˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ hkui jehˇ a leh yawˇ huiˍ ve kaꞈ k'awꞈ na la ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ ve, Aˇ, ngaˬ pa ngaˬ e chaw, iˉ mvuhˇ lawˬ chaw caˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ hk'e dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ma cawˬ k'o, ngaˬ pa ngaˬ e lehˬ, ngaˬ ceuˬ ngaˬ hk'aˇ lehˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e ma ma cawˬ ve hehˉ. Yawˇ chi hk'e dawˇ leh a, yawˇ g'a jehˇ leh teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ vuiˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ juˇ k'ai ve yoˬ. Juˇ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ taw k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, huiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ maˇ mawˬ hkui sheh kaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai maˇ g'a g'a oˇ hk'e hpehꞈ leh, iˉ kaˆ meuꞈ leh awˬ g'aˇ nyuˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ g'aˇ hteꞈ juˇ k'ai htawˇ kaꞈ, iˉ kaˆ dawˬ kuiˬ lawˬ k'aˉ ehˉ teˇ maˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ dawˇ g'a ve, Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ lehˬ g'a suh tuˬ law. Ngaˬ pa ngaˬ e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ heh jaˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ dawˇ a kaꞈ, maˇ heˆ law le ngaˬ hui chaw maˇ laˆ ve law, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui a yiˇ uiˍ ve teˇ nyi mawˬ ve law tehꞈ chi hk'e dawˇ leh, yawˇ dawˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yawˇ yaꞈ k'aw hk'aˬ feu juˇ k'ai kaꞈ le iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ leh meuˇ law k'o le yawˇ awˬ to yawˇ lehˬ iˉ kaˆ meuꞈ suh tuˬ yoˬ hehˉ. Yawˇ chi hk'e dawˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. A poˍ ehˉ chi teˇ law htaꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hiˉ yuˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ a yiˇ uiˍ ve tehꞈ te nyi mawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ law k'o, a yiˇ maˇ uiˍ, shu htaꞈ maˇ taˍ uiˍ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve nyi ma tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le maˇ suh cawˇ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ suh kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ le. A poˍ ehˉ chi teˇ law kaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ kuiˬ chi hk'e mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ a yiˇ taˇ te le, shu ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te leh g'a nyi k'ai ve yoˬ le. Shu htaꞈ kaꞈ a yiˇ g'a te piˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ g'a cawˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ g'a yehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui iˉ mvuhˇ lawˬ ehˉ chi teˇ hkeh htaꞈ nyi sheˍ le yawˇ, yawˇ dawˇ a ve awˬ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e lehˬ cheuˬ jaˇ ve to nuˇ to shaˆ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve to nuˇ to shaˆ tehꞈ yawˇ chi hk'e dawˇ ve htaꞈ pa taw le yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ a yiˇ te ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ a yiˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ lawˬ le. Awˬ leh meuˇ law k'o, luˬ kuiˬ siˆ kuiˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a poˍ ehˉ chi teˇ law yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e hk'ai maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o hiˉ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o le g'a kaˇ g'a na ve awˬ hk'aw lo oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ baˬ taˆ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.